ke lapulo. Patumi, nelitum dak Howraghat Town Committee a Chairman Bidya Teron alam neliphan nangkepu, ahem asor aphan ta than kang-ik long pusi pu, neli ke duty si do, alangli pen ta neli ke duty along chingki long vek, alangli Diphu pensi kevang pu, Diphu pen vanglo, an lar, an aphu keso, an akleng Larpin Teronpi abang dengue keso kelo. Laso anang achihumri kevang ta neli ke alangliphan chingki long vek hospital alo. Neli ke, neli nidam-etlo ma pusi neliphan arjulo. Neli bang dam-ik-etlo, neli ke evening duty si do apot chetongte dam-ik-etlo pusi neli ke thandun. Ante ladak chingki long vek le, kosonsi neliphan le ahem asor aphan than kang long pu alam nangkekoi ma, laso alam abangsi neli karju kangtung. Komatsi alangli neliphan ahem asor aphan than kang longlo pu alam alangliphan kethan ma, laso abang aphan neli ta arju ingtungdun. Athe neli ke duty si, on duty si kedo vek. Thula, case atum vanglo, vanglo. Vangpaklo neli he, vangpak pen nongsi pondet pulote lake, ajo vangpak pondet pulote lake kidnapping kalilang mate. Arong asar aru asar do nelitum dak pan arong ta. Rong asar aru asar aphan than kang karju kang pensi kepon pu asonte neli ta la-an matha sungse detji pulo ba kidnapping pu alam ta halaso pensi nangkeklang. Alanglitum kevang pen pondet apotsi kidnapping ta pu nangkoklo alanglitum aphan. Kepon kangpu penak apotsi. Rong asar aru asar aphan parju pen nongsi kepon pulote labang ke koijok thotji pulo, case atum ta labang ke alanglitum ta kechokche ason pusi neli ke matha. Lo, pi apotsi nelitum a president akehai J I Kathar sir sitame KSA atum aphan kidnapper pu pudam nangkok ke lalo. Alam abang ke majok hemnon. Abang avi pen pondet lapen apor pe ajo kangting apor kevang pen menmen rat aphan rong asor aphan pachinine, ahem asor atum chethekdun longle pen pondet pulote lake puvekpo, majok noi ke kidnapper puvekpo. Athe edon hem a-osopi chopathelo chopadinglo bihek pen chinine pin pen bang ponpidet pen pulote api apo atum ke chiri nangkokji apot information pidam sitame lake kidnapper a case pusi lake koidamvekpo. Lason thakthaksi parnisi nongve sitame nanglitum KSA atum ne vang sitame KSA atum kevang pen pondet pulo. Pondet pen nelitum thang la ahem asor punoi lapu party atum punoi thang chinidunde pin pen ajoksi kidnapper pu a case ke.